Katukad ti Basol. Napalabas, si Marongkar ni Astor iti rancho na, kat kadwa na dagiti pasurot na. Kat dita, nagpakada ni ang Juan nga kabalyo. Adda kinabuteng ti kabalyo, iso akilat at imaray, ket natnag ni ang Juan. Sana makatakder, gaputan na saktan, iti panakatnag na. Nagdanag iti adda ulag a lumabas iti ayan na. Sana nagkutkuti, aging ga nakalabas ti ulag. Iti may sa arabi, napanmanenda Astor ken dinggas iti club. Ket dita, nakita ni Astor asuot ni Margarita dagiti insagot na nga alahas. Dinamag na iti balasang no umannugoten iti ijijaya na. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. So, anong dagitin sagot ko nga lahas? Kat maibagay launay kan ka Margarita. Kaya't kada sa wanday ta, nga umanugot kan iti jaya. Nga anya, Mayor? Apa ikalaysa kan kanya? When, Mayor? No kasta, pa ikalaysa kan kanyak? When? Paikalay saan ka? Nasaya at launay. Day tati orayak Margarita. Asawam nga ikalaysa ka. Kat iti kabitan na panawan. Agkalaysatan. Sige, Mayor. Ngam adda kayat ko akid dawan. Ngam saan ko maadito'y club ti pagsaritaan ta. Ti kayat ko, daytay dudwa talaan. O sige, awan parikot iti dayta. Alangarod, rumorta. Mapanta iti naulimag a lugar. Inton bigatan ti panagsarita ta, Mayor. Saan nga ita? Gaputa sa anak pa'y anak kasagana ang mangibaga kadagiti kayat ko. Awan parikot. Umay kasukunan dito yung tunbigan. Tamapanta iti lugar akayat mo apagsaritaan. No kasta, talaga apa ikalaysakan kan ni Mayor? Wen, Madam. Naamiris ko arumbang ko mga iso ti simurutak ididamo. Asaan kat anila kay paing? Kasta? Wen? Baknang nila kay paing. Nakapimpintas ti balay na. Ngam ulbud mat gayam. Dinak kayat nga ikalaysa. Sa bagay, nasaya at mat ta dinak in kalaysa. Ngamin, jak gayam magustuhan ti araramiden na kanyak. Sadista. Ngam sana bali, tanakalibas kamat. Kat ita, ikalaysa na kan ni Apo Mayor. Ngam kasano da ita, di na mo asimurot ka idi kan ni Don Paeng. Siya kun ti makaammo nga agrason, Madam. O sige, basta tinapatag, ikalaysa na kan, tatalagan sa nga agayat kan ka. Wen, Madam, agayat kanyak ni Mayor. Gaputa si dadaan amang ikalay sa kanyak. Saan mo napaluspusan pay? Ngam, Syakto matan ti maawanan no bilang. Ngamin, awan kanton dito'y club. Kat kumapsot tumanan ti mapastrakak. Di ka agdanag, Madam? Addan tulat takas kanyak, asumublat. Aday tama ng ligaya. Nakupin ko amin ang akawas na Baby Grace kan Franco. Ore dagiti lampi ni Baby Grace. Agyaman nak. Rita, anya ka diti kayat mo apagbalinan? Kayat ko tagbalin ang maestra, manang. Nasaya at ngarod no kasta. Ala, no anya ti kasapulam, ibagamlat ta kada kami, Tati kayat mi, makalpas ka iti panagadal mo. Wen, manang.
Nagagat ka. Kan ipaspas mo ti agadal. Iso amamati ak amakaturpus ka. Wen manang, ikarigatak. Ngamin, sayang mo dagit itultulong yu kanyak. Saan kayo nga upayan, manang? Nasaya at nga rod no kasta, Rita. Manay na yun ang dagiti tultulungan tanga eskwela, Francis. Sana bale. Tumulong talat ta. Taday ito yung aramidin ta. Kat para matlang iti pagsayatan di farm. Gapo ta tumultulong ta kadagiti anak dagiti trabahador. Say-sayatan da matagtrabaho. Sapay ko mga rod takasta. Wen, ligaya. Igagaid da tagtrabaho. Saan da baybay ang dagiti mula? Iso akanayon mo't anawadwad ti maapit. Malagip ko ni Margarita. Sayang. No kumatakinayat na ti agadal babaan iti tulong mo, di adda ko maitay ti syudad nga agad-adal iti kayat na akurso. Anya ka di ti kayat na kumaakurso. Nakuna na idi kanya kakayat na tagbalin na nurse. Ay, sayang nga rod no kasta. Injayak ti tulong ko. Hanggang di na kayat. Sayang. Adda ko magundaway na nga agadal. Ngam di namot kayat. Sinayang nati gundaway. At ti Diyos, manipod iti presko a prutas, Frances. Uminom ka, sakbay amapan ka ijay farm baraw. Agyaman ak na napipay. Mayat, nana. Day tati kayat ko kada kayo. Tanagagat kayong agaramit iti Diyos. Una, tasayang mo't dagiti ado a prutas. Kahit mapan kan ijay farm baraw. Wen na napipay. Sige nga rod baraw. Aganad kay ti dalan mo, Ang mga numakasalaw kakit di mo't dita iti aday. Kat anya pa iti aramidin na kun ka. Wen na napipay. Agan nada. Agasam niya mo, nagtaarte kawas na. Mayat amo. Sigurado ka maibagay kanyak di badok, dagimay? Una amo. Maya tupay. Nagtar ka kaya mo. Saan nga madlaw nga adyat saram? Anya? Ay, joke only amo. Nagbibiro lang naman ako eh. Ay na, nagtar ka ngamin nga talaga. Amo, kasano? Mapantan. Juan Dingas. Sige, amo ang nagtar. Yang kayon. Dingas? Anya ti makunam iti suot ko. Mayat kadimit lang? Wala mo. Bagay mo na unay. Dingas? Amo. Adda ka di Sara? Ha? Adda ka di Sara, Dingas? Awan mata mo. Apay ka di. Nakuna itay ni dagimay nga adda Sara. Amo. Nuni dagimay. Kasjay lang ti panagsasauna. Saktupay. Kat nakunana aburanganak. Akaslakan o demonyo. Gapoy ti boses ko. Ani? Kasjay talaga ti panagsasaw ni dagimay, amo. Ngam awan ti kayat na asawan. Sabagay, amok matkit di. Pasensya am latan, amo. Ngam, nangag ko, amo. Inulit-ulit na pa'y nga imbaga, anataer ka kano. Day tamot ti kayat ko kani dagimay. Ngamin, amuna nga apresyaran ti kinataer ko. Amo. Sa dino ka di ti pagdiretsuhan ta. Ijay Club, sukunan ta ni Margarita. Areglado, amo. Nagpintas ka iti dayta bestida, Margarita. Bagay mo launay. Agyaman nak, madam. Panakonak kat agbagay kayo kan ni Mayor. Kasta ka di, madam? Oh, adagbus-busina di taruana. Ang mga ni Mayor dayta namang sukol ka. Rumarak na roden, madam. Oh, sige.
itulod kan di tarwan. Nakadanon tayo dito yung hotel, amo. Sige, umunag tayo. Ha? Uray ka di siyak, amo. Wen, nasaysaya at naumay ka. Tapnumangag mo ti pagsaritaan mi ni Margarita. Wana mo. Sige, Margarita. Bumaba tayo dito yung kotse. Wan, Mayor. Anyatim ako nam dito yung mansyon ko. Napintas da ito yung mansion mo, Mayor. Dito ikan tumatan nga agnaid. Numalpas ti kalay sa ta. Nagpintas. Magustuak da ito yung mansion mo. Ngam, tiinak, Mayor. Bye-bye am ka di tiinak no agas sawatan? Inam? Saan ko abay-bayan? No kaya't mo, pag naadamatan dito yung mansyon. Oray saanin, Mayor. Ngamin, adda balay mi ijay farm ni Francis. Kat sigurado asaan akayat apanawan ni nanang ko ti balay mi. Kan maysa, kayat nalatta ti agtrabaho iti farm. Awan parikot iti dayta. Talaga ang magustuak da ito yung mansion mo, Mayor? Kat kayat ko ti agnaed ditoy. Nalpasan amo. Nakasarita tayo pa yan ti padi dito'y ili. Di laldawon ti kalay sayo ti mauray. Wen tingkas, isungay tunbigat.
Mapan kayo kadaang kuan iti rancho. Mangikuyog kayo ti lalaki. Dahil kay mangkita kadag iti baka ang mabalin na maparti. Kaya tisunto ti pagsasangwan dag iti umili. Wan, amo. Ang yakat ni Margarita. Takayat na ngayong grande ti mga kalaysan. Wan, amo. Takas iti nakunana. Pakay dayawam launay dayta, amo. Sa bagay, husto mo't kit di. Mas daawak at talaga iti bagigningas. Tapos ni Margarita pa iti nakariknak iti kastoy. Isu ngamin ti ay ayatam, amo. Nalagip ko ni Ligaya. Nakariknak mo't kan kuha na iti nagpaito na. Ang pampanunutok mo't lang tayo nakunan. Apakadadaelan no agawag ka ni Francis. Pudno dayta, amo. Kat idinakitak ni Margarita. Nagpaiduma manan tinarit na kanwana. Ayat daytan, amo. Nasaysayaten nga isu ti ayatam, ngam niligaya. Wan tingkas. Gusto ka. Amo, asidagtan iti happy house. Ala, hinton makadanon ta. Umungam dagiti amin na pasurot ta. Nakasarita kida. Agraman dagiti babae. Wan, amo. Nalawag ka di lang, timbagak kada kayo. Amo! Amo, ibagamot ano sino ti ikalaysam. Sige, ibagak ang kuwan. Sino ito? Ni Margarita. Margarita. Sino dayta, amo? Di ka nagdamag pa'y. Basta tungpal kayo, iti imbagak. Well, amo. Napang-aranak pa yung iminom. Uy, yung kaugasan di tatasa nga nag-inumam. Saan mo abos tayo di sulang di talamisaan? At da ka nga rin aparay niyaw. Tagimay. Kasla nang nangagkuntinagan ngayon baga ni amo ngay kalaysana. Ni, apay, saan mo ayang amo? Isuday dyan ni Yellow Butterfly. Nito wato? Yellow Butterfly, saan nga to wato? Anya? Ikalaysana nito wato. Katno kurso nadak day jay. Apay, kayat na kaayamat nito wato. Saan? Ni among ti kayat na. Saan nga si ka? Sino nga matimayat kan kakat sa duot kamat? Apay, mabiyag mo ayan no bilang ta si kati pakiasawaan na. Ha? Di mo to pa'y mapakandiya tabagim. Di karkaro no ada pa'y asawam. Nagadukat ni imbagamon. Sana bale. Ora ikalaysa ni amo nito wato. Adamot reserva. Reserba? Wen? Adapay lang ni Kolasa. Inakto sarungkaran ije farm ti gayam ni amo. Kulasa? Asino matdiyata nga kulasa ngay? Saan kan nagdamag pa'y? Inakto sarungkaran. Kat ibagak ti panagayat ko ken kuana. Dinggas, mapan kami ije mansyon inton bigat. Da kami amin nga babae, tayang kami agdalos. Ta kababaen mat iti agbalin nga asawa ni amo. Sige. Sikan ti makamoy di mansyon ni amo. Dinggas, agdalos kami nga naimbag. Sukatan mi dagiti kortena. Tada kami mat, mapan kami ije rancho. Ay, dinggas, agkalaysan ni among. Kasla di kayat. Di mo kayat nga kalaysan ni amo. Unay, kasla, kasla madmadingay. Awan mabalin tayo. Karbangan na dayta. Diyak pa'y nakit kita deta asawaan na. Baka naungat ngay. Saan mat siguro? Basta ti makunag, pakibagayam tulaangan. Salaam, tapno agkin naawatan kayo. Ay, una. Kasta taramedak dinggas. Anya pa yang ay. Pakibagayan ta ida kini amo. Tapno na saya at talata. Naimbag nga oras mo, madam? Margarita,
Apay ngay may ka dito'y balay. Madam, umay ko sa rungkaran ti anak ko. Anya. Di kagdanag, madam. Sa rungkarak laeng. Saan ko nga alaan? Tako namat nga awan anyaman na kan ka. No umay ko sa rungkaran. Saan ka di? Uwan. Ay nga, kwa. Apaya di nakpaunagan, madam. Sige, Margarita. Umay ka. Umunag ka. Tadanaskan nga ibagakan ka. Anya ti aramidan ni Margarita. Iti kanito amaamuan na nga addan kani Don Paeng ti anak na. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol! Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Ributazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng estasyon. Katukad, ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.